Good evening, gagayem ken nga kabsat, datay manen ditoy tapnon agsursuro kinagada iti sasaw ti Dios ket grace and peace in Christ ket itultuloy tayo nga rod iti sasarita tayo panagadal iti sasaw ti Dios ket before tayo nga rugyan dawatek man ken ni Marjorie, Sis Marjorie, idalan na tayo iti kararag nga iso iti ipaay tayo dahito nga aramid tayo ken ni Apo Dios. Okay, naimbag arabi tayo amin kakabsat. Intay nga rod agkararag, ikomit tayo dati nga aramid tayo. Amami nga managayat, manakabalin nga Diyos, agyamang kami manan apo, ti dati nga oras, tapno ti kasakat umay kami manan discuss kadigiti sa saom o Lord, kat we pray nga si kaapo iti mangidalan kada kami babaen iti nasantuan nga Espiritum, bendisyon nam apo, digiti in-invite mi nga agbuya kan agdengeg ti deti nga aramid apo Dios ket si kaapo iti mangilukat kadagiti matmata puso ken panunot mi amin tapno ti kas sa apo ket maawatan mi nga nalaing iti mensahem tatta nga rabii. We also pray Lord Jesus nga dagiti internet connections dagiti iso amin nga naka-tune in o God ket stable lang nga kan kanayon tapno ti kas ket awan iti anyaman nga interruption na. Lord, thank you and we also pray kada kami amin si kaapo iti mangidalan kada kami anoint our lips O Lord tapnon dagiti laeng saong aggapo kang ka O Lord iti maibagami and we pray for wisdom apo nga aggapo laeng kang ka. Agyamang kami unay apo bendisyon nam nga rod amin nga partes na deti nga topic review O Lord na ti kasakat makabendisyon mat kadagiti kakabsat nga agbayboya itata. O amin dagiti apo commit me iti napatag nga naganyo. Tinagan ni apo mi Jesus. Amen. Sige. Thank you, Sis Marjorie. Ket iti panagtultuloy tayo iti daytoy nga aramid tayo ket ti pagsasaritaan tayo itatta nga rabii gagayem ken kakabsat ket daytoy na-discuss idi Miyerkules. Ket ti topic tayo idi Miyerkules ket keep on growing in Christ wenno itultuloy iti panagdur-as ken ni Hesukristo. Ket daytoy nga topic ket naadaw met laeng ijay taga Filipos 3:12 ket ti kunana jak kunaen a nagbaligi akon wenno awanen ti pagkurangak ngem intultuloy ko nga ikabil iti amin a kabelak a manggun-od ti gungguna. Daytoy ti panunot ni Cristo Jesus idi inawis na a sumurot kenkuana. Ket daytoy ti pagsasaritaan tayo itatta nga gundaway ket awagak man dagiti kakaduak itatta nga rabii dagiti panel members ket ited ko man daytoy agundaway nga kablaawan na dagiti contacts na ken dagiti invites na itatta nga rabii. Awagak mangarod ni Sir Nathan Alibuyog. Thank you, Brad Alvin. So, good evening kadagiti
agwibuya naka-tune in kada ti tita topic review tayo. So medyo na-delay but I know na nandun pa rin yung mga in-invite natin. So good evening kada kayo amin and I hope talagang you will enjoy and you will learn from this topic review. Okay, so just tune in. Okay, na talaga na wag bibitiw. Okay, so yes, the title tayo, Keep on Growing in Christ. And of course, let's also keep on burning as we listen to the topic that we're going to discuss this evening. Once again, naimbag nga rabi tayo amin. Kakabsat. Sige. Awagak mamet ni Sis Annie nga isu iti kaingongot ni Sir Nathan. Sis? Hello, good evening. Kadagiti amin nga kakabsat nga dumdumngeg. Wala naka-tune in itata. Nakita nga naka-online ni ipag ko nga ni Daisy. Hello Daisy and the Yadaw family. Good evening. Ken ada pa iti naka-tune in nga dagiti sa tayo mat manipod iti lawag ken dagiti amin nga contacts nga dumdumngeg itata naimbag nga rabii ket dati message tayo is very wonderful. So dati panagtultuloy tayo nga dumakkel wenno mas pay nga umuneg iti panakam-amo tayo kani Apo Jesucristo. So let us sit back and relax and learn by the grace of God. Good evening, kakabsat. Sige. Awagak mamat. Thank you, Sis Annie. Awagak mamat. Jay kaingungot ko nga napintas unay ni Sis Marjorie. Sandali. Good evening manan kakabsat. I'm sure nga ado dagiti ma-learn tayo manan itata iso nga I pray nga agbuya kayo mutlaeng dagiti in-invite me. Oray pay dagiti kakabsat me. Ni manong ko kablaawak man ni Jay Manila. Agbuya ka lang kabsat. And thank you oray pay dagiti pamilya mi idtoy. Praise the Lord. God bless you all. Sige. Thank you, Sis Marge. Kata manen, dati passage tayo kata nakapinpindas launay nga isu iti paglikawan iti discussion tayo kata adda talong challenges nga pagsasaritaan tayo kata kadwa tayo dagiti panel members nga isu iti mang binsa-binsa kada iti challenges kuno dati topiko tayo tata kata ti umuna nga challenge kunana agtultuloy ti agbiag naballaygi ken Kristo. Ikagumaan iti panagballaygi gapu tawan pagkurangan ken Kristo Jesus. So dahiti ti umuna nga challenge kakabsat kata nakapinpites launay nga iti may nga imawat Apo Jesucristo ket nagbalay gin ya nga maanlaeng agpatinggay jay no di ket talagang agtultuloy iti panaggrow ken panang sarap iti pagayatan ni Apo Dios. Sige. Kata awagak mangarod, ti umuna nga mangi TED iti revelation ni God iti biag na ni Sir Nathan. Sir Nathan. Thank you, Brad Aldin. So napintas nga talaga natin tayo, yung muna nga topic tayo or challenge na itutuloy tayo nga agbiag na balaygi ko na ken Kristo. Pudno launay nga syakmat kat personally when I started or when I met Christ in my life, adu dagiti nabalbaliwan and I did not stop. Though siguro there are moments na parang makariknamat
ano tayo, some challenges, but this did not stop me because I know that God is just molding me. So what I did is in order for me nga talaga nga agbyag nga talaga nga nabalaygi wenno adan ni Christ iti life ko is to continue in my walk in the Lord, never stop trusting God, and of course para may strengthen yon ay kailangan talagang a quiet time every moment i-search the word na, and doon natin nakikita yung power as well as the promises ng ating Panginoon sa atin. And ano lang din, always trusting God that He's able to equip me. Okay, and every time na mayroon akong ma-entertain, then talagang I need to be humble enough na talagang willing to be molded by God, na willing to surrender everything sa Kanya, because I know na it is only through God na talagang I could surpass any trials, persecutions, even as I walk in this life, ay talagang nandyan ang Panginoon Hesus Kristo. He have given us everything that we need in life. And ano lang talaga, maniwala lang, and nothing can change us. Okay? And through that ay nakita nga everyday ay talagang nag-grow up tijay pamatik kini Christ, na the more na yung love and desires ay talagang mas deeply rooted na doon kay God or kay Christ. Okay, so may ano lang advice sa mga nakikinig ngayon is never stop, just surrender your life to Christ and He will truly make you victorious in your life, okay, in your journey as you follow Christ. Yan lang, Brother Alvin. Thank you, Sir Nathan. Kat nagpintas law na din ibaga ni Sir Nathan nga iti panagbalegi iti na espiritu na biyag ket ni adalaan kani Apo Hesus Kristo ket itultuloy ti nga rod iti aggrow taawan iti Kristiyano nga saan nga nabalegi. Sige. Praise the Lord. Thank you, Sir Nathan. Kat sumarunong awagak ni Sis Ani. Kaya iso naman mo iti mangibagay iti kapanunutan na kada ito nga challenge. Thank you, Brad Alvin. Good evening, manen. Gagayam din kabsat. Dati umuna nga challenge, ti mapanpanunod ko dito nga talagamat kas lang dati ko na ni Brad Nathan itatay nga iti pinagtultuloy ti nga talagang magna wano agtulnog kani ako ket ada talaga dagiti challenges daduma the way how we respond kadigiti challenges na daduma ket madaldala tayo pay langgayam dagitay dati nga kababalin tayo no kasano tayo idi so niibagak dati ta personally kakabsat ket adagamin idi attitude ko aya idi hanak paymat nga talaga nga nagbalin nga naunag iti relationship ko kani God ket alisto ak nga agquit alisto nak nga sumuko nadadagitay challenges iti life ko idi ket kakayaten wano alisto nak nga agpasugnod ngem as I grow in the Lord ket nakita kakabsat nga in-assure na tayo ni God di kung kuna ni Brad Alvin tatay nga inpasigurado nan iti victory iti life iti maysa nga anak na ta apay anya iti kasi garudo ngaduan nga talaga nga tayo ket agbiag tayo nga nabalay so umuna kakabsat ket inikan na tayo dagiti sasauna nga no iti tiyempo nga mariribukan tayo no saan ket maupay tayo dagiti words ni God ket adada lang dita available
di pinag-quiet time tayo, iti inaldaw-aldaw, kat dahil iti mang paragta, mang papigsa kada tayo, tapno iti kastakit makapangarugi tayo manan in times nga da tayo kat medyo bumagsak met. May kadwa kat adda ti Espiritu Santo nga talaga nga iso ti mangin empower kada tayo. So numan pay awan ni Apo Jesus kada tayo ditoy, unlike the disciples before, nagpintas ta, ini ka na tayo ti Espiritu Santo nga dahil iti mang patpatibker tayo. Ngam siguro ko na tayo ayak kat it's very abnormal mat nga in this life kat we can sing nga always nga we have the favor of the Lord. Wala dati ko natin kung mga aming nga arami din tayo kat agbalagi tayo because in reality gagayam din kakabsat kat ada talaga madagi tayo. Sometimes we fail, sometimes kat makaarami tayo to mistakes. Aya ngam ni God, sometimes dagiti nga mistakes ket usaren na tapno iti kasta ket ma-learn ti DJ lesson uno saan ket no dati marik na tayo nga agkapoy tayo maibaga tayong isuna mo't lang iti mangpapapigsa kada tayo. So nga iti ministry tayo wenno iti pinagtulnog tayo ni Apo ket it's only by the grace of God na talaga mat. We just need to claim every day nga datayo ket anak na tayo ni God ket kunana ket datayo nga anak ni God ket we have already overcome the world kunana. So nga nagpintas nga panunutan nga adaman dagitay panubok ti biag tay itata i-claim tay lang kun panunutan tay lang nga talaga nga malpas so amin dagitoy and we will be victorious kadagiti nga panggut tayo kang ronaan na iti pinagduras tayo iti relationship tayo kanita. DJ lang Brad Alvin. Praise the Lord, Sis Ani. Kat nagpintas si Jay na ibaga ni Sis Ani nga we are victorious kaya in Christ. Kat awanan iti makalapad, iti panag-grow tayo. Kaputa adaaman kan Kristo iti pagkasapulan tayo. Pagkasapulan tayo. Ngay na amin yun. So, praise the Lord. Kat magakman ni Sis Marjorie ay sunod iti sumarunong ni bagati papanunutan na. Okay, madaydayaw ti Apo kakabsat. When nagpipintas mo dun dagiti in-share da Sir Nathan kan ni Mrs. Annie. At mainayon ko lang at talaga mat pampanunutot nga rin itay no how kasano nga maibagak nga nabaligi akon kan ni Christ. Hangkomot maibaga nga 100% tan kuman ngam iti makita ka talaga ijay tapnon maadaanak talaga iti victory masapol talaga DJ love relationship ko kan ni God. So naawan ngamin DJ love relationship asin no nga rod iti mangited kanyak iti victory ket nila ang matapo Dios. Iso nga may nga nakitak diti talaga DJ genuine wenno napudno nga relasyon ko iti Apo nga buyugan iti pamatik kang kuana kasi kunana pinger iti word na nga you can do even greater things kunana ta adda nga rod isuna kang ronan iti Holy Spirit nga isu iti kanayon niya kadkadwa tayo iti inaldaw-aldaw. So, makitak ditoy, DJ Victory atal talaga adumot iti area nga mabalin tayo nga agbalin nga victorious, kas kuma iti victory over sin, victory over trials, kas nakuna iti kakabsat imo na nga nag-share. So, ada talaga ti assurance mo at iti panagbaligi, i-acknowledge lang at talaga nga ni Apo Diyos, DJ Victory na ngamin ijay cross kat umanayon, tapnan iti kastakat talaga nga makita tayo how powerful God is. Iso nga, no adaman talaga digiti banbanag nga kasalang pagduaduan tayo, nga no kaya tayo baday toy. Kas jay kuma, agtalak tayo lang atal talaga amat kan ni Apo Diyos. Kasi awam mo't iti imposible kang kuana, uray masautay mo't nga hamot nga nalaka, ngamhaan mo't nga imposible. Diyan lang, Brad Aldwin. Okay, thank you, Sis Marjorie. Kata nabaligi tayo na kasapulan na talaga iti biag tayo kat awanen dagiti paka daytay haan tayo nga
Dagitay gundaway nga agsanod. Gaputa iti nabalaygi nga biag iti maysa nga daanen ni Kristo iti biag naket agtultuloy nga aggrow. Sige, hintay man iti sumarunong nga challenge gagayam kan kakabsat ket kunana ditoy gunoden ti gungguna a masarakan ken Kristo. Aramiden ti kabaelan amang gunod iti gunguna nga masarakan ken Kristo. Ket adda daytoy nga may kadwa nga challenge talaga nga adda dakkel a paset iti maysa nga immawat ken Kristo tapnon iti kasta magunod na dijay gungguna nga karini Apo Jesus. So iti daytoy nga challenge umuna man nga awagak ni Sis Marjorie iso na iti umuna nga ag-share iti panunutan mo. Wan kakabsat nagpintas no mangagtay ngamin DJ word nga gungguna. Di ba makapa-excite? Looking forward. Iti anya man yar arami din tayo kat looking forward DJ gungguna nga makuna. So para kanyak mat dito panang gunod iti gungguna nga masarakan ken ni Kristo. Arami din amin ti kabailan. So mai-illustrate ko lang but may example ko lang kasang kumadigiti estudyante. Ti desire damot kat magunod da DJ gunggunada. Slak maitin no makaradwarda. Kuno saan dagitay athletes kuma. So iti anyaman bat nga contest wenno pakisalian gat adamot DJ goal nga ma-reach mo DJ finish line at amom nga adda iti gungguna nga agururay kang ka. So nakita kitoy iti may nga gungguna di ba masaya iso nga rod iti urayon numalpas kuma DJ may nga contest kas jay ngam iti more than DJ gungguna atal talaga sakbay nga ma-reach mo DJ masapol mo't iti talaga nga training. So kasmot iti na espirituan niya panagbiag aspeto iti biag tayo kunak kuma kasano nga ma-reach tayo dagiti nga gungguna. Haan ngamin nga dagiti ket dagiti material all the bonuses lang dagiti material san nga ipaay ni Apo ngem DJ more than the material ket isa DJ heavenly wenno dagiti eternal nga rewards ket kasano nga magun-od dagiti nga eternal reward syempre hambot nga instant so masapol DJ panag-persevere iti kasla ko mapanag karon iti intimate nga relationship iti Apo babaen iti panagbasa ka dagiti sauna so babaen iti daytoy adu iti ma-learn tayo may panggap ken ni Apo Dios so kasla ko iti maysa nga athlete no masadot nga ag-practice wenno masadot nga ag-training ket numot iti panagbasa ti Bible ket masadot met tayo di awan mo't iti masursuro tayo haan nga umunag DJ relationship tayo ken ni Apo Dios anya dapay dagiti panag-join iti Bible studies so panagbuya kaslang ko makadagiti a programa so dakkel iti maitulong na gagayem ken kakabsat DJ panagananos no adda ti desire tayo nga mamamupay ni Apo Dios iti uneg masapol met nga agagagat tayo nga mangsukimat ken kuana. So ana piditi malagip ko kasalang jak malagip nga jak may express nga maibaga ngem detoy kaslang kumadagiti kas may sa ag-follow upon dagiti contacts kasi kuma it's our joy mo't atal talaga to nga ag-follow up at kayat mimot iti makatulong kadagiti kakabsat nga agduras mo't iti spiritual life na ta iso ngamin iti pagayatan mo't ni Apo so kadagiti panag-share kadagiti gospel dakkel launay iti impact na iti maysa nga tao dagitoy iso nga para kanyak detoy eternal reward nga iso iti I'm looking forward for that day mo't nga magun-od dagitoy nga parabor ti Apo iso nga still oray adda dagiti men encounter mi itatta nga challenges
still ket iti pammatik iti Apo haan nga mapukaw. Isu nga uray at the times nga kaslang damat dagiti pakaupayan kasday kuma ngem still I trust the Lord nga while men encounter ko dagitoy dakkel met iti kayat ni Apo nga i-improve kanya kas may samot nga ag desire na iti ag-grow met iti personal nga ministry na. Praise the Lord kakabsat. Thank you, Sis Marjorie. Kat nagpindas launay DJ na-share ni sister. So, iti sumarunong mangi-share iti revelation ni God, iti biyag na ni Sir Nathan. Sir? Thank you, Brad Aldwin. So, nagmayang paiso DJ inibagan ni Sis Marjorie, nalayunan mo at truly nga najay tunggal tao kat ti kahit nakat magunod najay award or marits na najay finish line. Okay, so of course nandyan yung promise ni Christ sa atin na we will be rewarded no isu nakat agsubli or to numamit tayo kinkwana and truly enough na talaga DJ mo ti i-preparean tayo. And ng the question siguro is how tay nako na ni Sis Marjorie Tatay, nag-angel straight na, nagiti athlete, nagi students, kahit kung nayunan ni Jekas kung makadi estudyante as they started their journey to get a career, talaga nga they started from first year hanggang graduate yan. And maraming test na kailangan ipasa. Okay? Because without the test, hindi rin or without passing the test ay talaga nga madida ma-awardan the diploma or ni di magunod ni jay career daket kas jemet ni jay tayo nga talaga life tayo in nga na spiritual as we continue to follow Christ adu dagiti trials nga kailangan natin ipasa. We need to overcome, and in order to overcome all this ay magkaroon talaga ng focus. Sabi nga it's the road is so narrow na basit lang ti makastrek, but as long as naka-focus tayo, I believe na talagang we can reach the finish line, we can endure lahat yung mga persecutions or mga circumstances na darating as God is molding us, as God is preparing us to receive that crown nga i-prepare na kada tayo amin. And of course, personally, ni Jay, may baga ditikat ni Jay, as we continue to prepare our hearts, talagang lang, willing to be molded by God, willing to sacrifice, willing to give up our own life, just like ginaramin ni Christ, nga for the sake of pleasing the God the Father, talagang din, and integ na jay bukod na nga biyag. And kasi diyan mo kada tayo amin kakabsat, we need to surrender our life to Christ, and we just need to focus. Of course, nandun na yung mga ingredients. We need to be with the body always, do the work that God has entrusted to us. Kailangan natin mag-evangelize because those are way nga talaga nga may pakita tayo, yung outlet ng ating love for Christ, ay be willing to reach out other people, and of course para ma-fuel up yung desires natin ay kailangan din natin magbasa palagi, be connected with Christ by reading His word, meditating it daily, na yun talaga nag-ignite para sa atin. And soon or sooner, yun nga, when we will meet Christ, we can
say that we are worthy to receive that award or that crown na ibibigay sa atin ng Panginoon. So never stop. Always set our mind, set our heart focus to Christ. Always. Yun lang, Brad Aldwin. Thank you, Sir Nathan. Nagmayad kayo na baga ni Sir Nathan nga iti iunag mo na iduduras iti relasyon tayo kan ni Apo Diyos at DJ kan kanayo na nakakonect kan ni Apo Jesus. Sige, iyabak mamet ni Sis Annie na isunawat iti mangibaga, mangi-share iti kapanunutan. Thank you, Brad Alvin. So, well explained, nagpintas, digitay explanation tatayan, digiti mo na nga nagsarita, ng alakit na yun naklangmat ayata. Napintas namin dati challenge number 2. Panana ditoy, gunoden tigunggo na ang masarakan ken Kristo. So, mabalin ngamin nga iti agdama, ado nga talaga dagiti mabalin nga gunggo na nga intayo nga maaddaan. Ado dagiti possible nga reward nga mabalin nga maawat tayo nga very specific itoy na kunan nga dati nga gunggo na dapat ket dati gunggo na nga masarakan kani Apo Hesus Kristo. So nung kitain tayo adda nga talaga dati pagsasao nga para kanino ka bumabangon wenno anya ba dagiti motivation tayo nga agbidag iti inaldaw-aldaw ta we should have the right motivation. Gagayam kin kakabsat tano, haan nga tama yung motivation tayo, alakit adamot talaga nga maawat tayo nga reward, ng baka nga hanggang itilang rabaw titaga. Awan ti kung kuna ni Sis March itatay nga heavenly reward wano eternal. Ta ngamin, dagiti banag nga adad ti rabaw titaga, agpay so aya, mabalin nga ma-enjoy tayo dagitoy, ngam no malpas ti biag ti tirabaw ti dagan ket agpatingdamat dito yan. Ngam no ti pagin-investan tayo gagayem ket kakabsat ket dagiti banag nga pang eternal alaket dagitoy iti kapipintasan gaputa dagitoy haan tayo man nga agad makikita iti agdama ngam makita tayo tuwon no maawat tayo ti dagitoy no dumating to dagiti tiyempo nga kadwa tayon to kan Apo Hesus Kristo iti langit. Ngam siguro pinakapunto dito nga kayat kung may share kakabsat ket dati investment. So kuna tayo kadi nga iti investment kas kuma iti pinagatendar iti Bible study, iti bigbigat pay lang panangipaay iti oras, wano saan panagatendar kadagiti kas lang kakastring programa. Kuna tayo dagiti eternal investment kay nga sa uwan gagayam ken kakabsat ket dagitoy ket mangited wenno mangitunda kada tayo iti pudpudno nga talaga nga reward in the end. So as I relate it kay DJ lesson iti Sunday nga dagitoy ket investment gayam nga talaga. So at present life kasanok nga maibaga nga investment ngano siya ket umunegak iti pannakamamok kani Apo Dios babaen ka dagiti sasauna, babaen ka dagiti lessons aya nga malelearn tayo even ka dagiti simple nga banag nga kakastoy. So no tigayam may sa nga mamati ket umuneg nga talaga iti pannakaawat na iti word ni God. DJ depth of insight ni ibagbagan na iti Philippians 1 verse 9. Kaya nga sa un gagayam ken kakabsat ket agbalin tayo met nga naganan dagiti decisions tayo in life tayo ket hus-husto. So nga very important DJ ko na nitatay nga DJ ko na ni Brad Alvin idi nag-message iso na nga very important nga ma-learn nga talaga ti aglisen. Aglisen iti coach. Ano dati coach o ada dagiti coach tayo ada ti BS leader nga mangiturong mangisuro kada tayo nangit aramiden tayo ken paidalan tayo dapat kanya na. So ada ti Word ni God, kan adda iti Holy Spirit nga agtultol mang needed iti counsel tayo tapni in the end ket haantay nga talaga nga malugi. So di ba in business ket hantay kayat nga talaga iti malugi. So very important nga
tama dagi investment tayo. Kasi in the end, baka no, naguron nung tayo agpay sa investment tayo, pero hanmat gayam nga pang eternal. So hanggang iti lang rabaw ti daga. Although hanmat nga dati sayang ako na tayo kasi na-enjoy tayo mat. For us to become wise, ti dapat mga pag-investan tayo nga talaga kat DJ pang eternal. So DJ lang Brad Alvin. Thank you, Sis Ani. Kat naglawag dagiti na i-share dagiti kakadwak ng panelist kumpleto di jayen. Talagang nagdakkel di pagpanunutan tayo. Iti tunggal maysa nang nangruna di na-share ni Sis Ani nga investment anya kadi iti pag kakabalaham itatanga gundaway dagiti gungun udem pag-investan ti biag mo dagiti kadi madadael wenno dagiti agnanayon wenno dagiti nadyusan nga manbanag. Sige, itultuloy tayo nga rod kat intay man ije may katlong slides. Ije may katlong challenge kunana si pupuso nga agtulnog iti panggep ni Kristo. Tarigagayan ang madaan iti panunot akas ken ni Kristo Jesus tapno makasurot iti napudno ti awis na ken ka. Okay, kumusta dagiti yay obedience tayo tata dagayem ken nga kabsat. Adakadimot laeng improvement na wenno anya kadi. So awagak mamad iyonak nga awagan ni Sis Ani. Iso naman iti umuna nga ag-share. Okay, nagalisto ti oras mayat sa norabi. Rabi tayo kat napinpinta sa tungtungan kakabsat. But anyway, dati point number 3, umuna may nga timatakanyak itikat di pa nakabalbali iti panunot ko. Tapno iti kastakat no anya ti kapanunutan ni Apo Jesucristo kat isumot agbalin na kapanunuta tapno maaramid ko ti pagayatan na takanin narigat kong aramidan nga talaga iti pagayatan ti Dios no umuna kathan ko nga maawatan kung saan ko nga ammo. So nga dagiti gayam dagiti umuno nagayam nga tawen pinagbabasa ti Bible even in my quiet time ket dagiti gayam dagiti tiyempo nga talaga nga transform ni Apo Jesucristo dagiti old nga kapanpanunutak ta. Siyempre ado dagiti na sagsagap ko nadadal ko in this world nga haan nga makatulong kanyak tapno agprogresa uno agprogreso iti relationship ko kani Apo Jesucristo. So I remember yun isa nga verse nga ni Jesus Christ ket impakita na nga talaga nga ilang talaga desire na idi-addition na tirabaw ti daga that I have come to do the will of the Father. Kuna nangarod pa ni Paul na to finish the race. Also, ano dagiti very examples tayo kakabsat na when it comes to obedience, talaga nga perfect that inted nga example. But even DJ John 6 68 nga kuna na ditoy nga ni Christ nga talaga ket makita tayo dapat nga awan ti sabaling into life tayo. So nakitaan tayo ti life ni Jesus Christ ket talagang he was so nauneg nga talaga ti pinangisuron na iti truth. So nga di daduma nakitaan tayo ket DJ 72 nga disciples pinalikodan ni Jesus Christ. Ken ado dagitihan nga talaga nga nagtultuling nga simurat ken Jesus Christ. Gapo kada teachings na. Ngam ko na ni Peter, very inspiring that way response ni Peter. Ko na ni how about you? Kunana, pumanaw kayo mat? Kunana. And then Peter answered nga kunana ditoy nga na-realize na or inbaga ni Peter nga
whom shall we go, kunana, if you hold the word of eternal life. So, nakitain tayo kapsat, kasi gayam ti kaya ni Jesus Christ nga pan nakatransform iti panunod tayo, nga Christ should always be our option. Haan nga, ano lang, second option, wala na dumak, at handi nga talaga nga maikan iti oras ni Apo Heso Kristo. So nga, haan nga narigad para kani Jesus Christ nga, inaramid iti pagayatan ti Ama, gaputa, amamo na nga talaga, kun amunan na ani iti makayayo iti Ama. So nga ditoy, talagang ako na nag-ibig kat anya ti dapat nga aran din tayo tapno makasurot ti nga talaga nga napudno iti awis na. So kas ni ibagi itatay adu dagiti challenges kakabsat aya ngem as we continue nga paunagan iti relationship tayo kani Jesus Christ. So habang nga umun-unag ti relationship tayo numan adu dagiti dadakkel nga challenges nga mapasaran tayo hantay nga alisto nga give up. But rather, umunod di siya, panakam-amo tayo kini Apo Heso Kristo, mapaunig ti pangmati tayo, kaya talaga nga, may ituloy tayo nga talaga nga agtunog by the grace of God until the end. So, DJ Laang, Brad Alvin. Thank you. Si Sunny, praise the Lord. Naglawa kaya, gagayam ken kakabsat. Kat iti sumarunong share, awagapan ni Sis Marjorie. Sipipon nga agtulnog ko na iya. Tibat, biglang ay may iti panunot ko talaga ita di may sa nga naibagamot iti may sa akabsat ide nga you can choose to obey or disobey, but you cannot choose the consequences later. Kunan nga iso nga pudno launay nga diti awis ni Apo Dios nagpintas nga detoy iti masurot. Iti ngamin may nga makikita met as I go along na exciting noon una na already iti barbaro ko mga mafalfalo kat they're very excited, but then along the way no mai-requirean iti faith and obedience medyo adda DJ pa nagsarugaddeng kasi kuma kasanang siguro panunutin damat no kaya wanuhaan ngem iti hangko nga malipatan yung imbaga iti leader ko kat as long as you are doing the things by faith, katahaan niya imposible kunana. So nga may nga challenge kanya ka talaga personally nga kasano nga i-continue iti panagaramid iti pagayatan ti Apo. Iso nga dijay willingness nga ag-participate iti awis ni Apo Dios may sa dijay nga dakkel nga blessing para kanya personally. Kasi no hanak nga willing, hanak met nga ag-grow. So DJ kasla kuma atras abante imbes nga tuloy-tuloy kuma iti pannagnakon na diti agsarsarugad dengak met ag back and forth awan met iti han ko ma-reach DJ finish line wenno DJ goal. Iso nga para kanya diti usto launay di imbaga ni Sis Annie tatay nga diti iti panunot DJ mindset ket talaga nga may kan iti panaka-transform dakkel atal talaga iti mabalinan na DJ kasi no anay iti panunot ngamin ket isumot iti maaramed wenno isumot iti mangted iti inspiration mo nga ag trabaho ano anay iti adda ti panunot ken pusom isumot malablabit iti maaramed iso nga iti panunot ko atal talaga itatan for the Lord atal talagan everything for the glory of God. At damad lata dagitay time nga hanga maiwasan nga challenge nga rod sang kakuna tayo. But then ay talaga nga i-exercise nak ni God uno itetest nak ni God mat nga talaga nga ag-trust more kung kuana. So, di laang Brad. Thank you, Sis Marjorie. Baka daw may nayon ni Sir Nathan. Sir? Thank you, Brad Aldin. So, halos na ipagadamot sa aminan.
Anyway, may nayon ko lang DJ ano talaga para talagang si puso tayo agtulnog iti panggap ni Hesus Kristo ti panagbiag tayo. DJ magkaroon talaga ti open heart and mind na talagang anything na talagang ma-entertain tayo we should be open. We should be able to accept yung ating weaknesses. You should be able to accept kung ano kita'y pagkurangan tayo and be willing to transform by the Lord Jesus Christ. Medyo kurakta tayo, medyo kailangan talaga may support na tibiyag tayo. And from there, mamatik nga as we start surrendering our life, ma-change mo na heart and mind tayo nga sumurot nga talaga tune kada jay heart and mind ni Christ. So ano lang, we can start yung refocusing our saan yung natin pinagkakabalan natin araw-araw. Kung yung pinagkakabalan natin araw-araw ay to do the work that God has entrusted to us. Practice talaga tayo and the more malab tayo and magiging mas open hunting mapilpilitan but kundi talagang it become a joy of serving the Lord, of following Him, and no dadong kat malipatan tayo na tayo kung natin nga worldly nga pakaka nga dati nga life tayo. So, medyo may isa nga nakita dito nga tapno be more open. Of course, it's kung natin kita na duma, nakarigrigat mo narigat if we think it hard, but when we think the joy of serving the Lord, when we think siguro we will meet Christ someday, mayroon talagang reward na nag-aantay para sa atin. I think it's not hard to change yung heart, matrain din yung heart and mind, then talagang magkaroon ng openness to God. And of course, we just need to talk to God daily. We need to humble down. I-open natin kay God that God is able to change our heart and mind na talagang pagkaroon ng ma-change and ma-refocus sa Kanya. Okay? So, I think yun. And of course, ano lang din, magkaroon ng willingness to be with the body, participate with the body, and participate in the work of God. Yun lang, Brad Alvin, timay na yung ko, bro. The Lord, naglawag dagiti naibaga dagiti kakadwa panelist kagayem ken kakabsat ket dagiti tallo nga challenges talagang na binsa-binsa talagang adda dagiti inpakaawat ni Apo Dios in remind na kada tayo tapnon makapagtultuloy tayo nga grow agduras iti relasyon tayo kon Hesus Kristo ket masapol nga dagiti nangyigan tayo gagayem ken kakabsat ket ipantayo yan ti puso tayo tapno iti kasta ket madaan tayo iti panakaiturong babaen met laeng iti Espiritu Santo. So inteng arudan iti DJ summary and application nga ni man Sis Marjorie iti mang summarize ken mangted iti application. Sige. Sis Marge. Praise the Lord, kakabsat. So, as a recap, kadigiti napagtutungtungan tayo itang arabi so digiti talo challenges itatay nga DJ umana DJ pa nagtultuloy nga agbyag anabaligi ni Kristo. So, encouragement kada tayo amin nga talaga to DJ panagtalot tayo
nga iti assurance wenno DJ pan nakasiguro iti panagbaligi tayo ken ni Kristo Jesus, baon iti panagaramid kadagiti banbanag nga makatulong kada tayo nga mapauneg pay dijay panakaammo tayo kenkwana tapno ti kasta ket masurot tayo isuna kas kuma iti panagpinget tayo nga quiet time. So let us spend time nga talaga iti word na inaldaw kakabsat ken gagayem tapno ti kasta ket maawatan tayo iti pagayatan na kada tayo iti inaldaw-aldaw. Ken daytoyhan tayo nga liwliwayan nga acknowledge iti presensya ti Holy Spirit nga isu iti kankanayon nga mangidaldalan kada tayo. Ken maysa pa daytoy panaglisten tayo kadagiti leaders nga impaay ni Apo kas katulungan tayo iti panaggrow tayo iti Christian life tayo. Ket daytoy may kadwa daytoy gun-oden ti kungguna masarakan ken Kristo. Aramidon ti kabailan nga manggunod ti gunguna nga masarakan ken ni Apo Jesus. So nasken ditoy nga ma-overcome tayo dagiti anyaman nga trials, ken daytoy focus tayo ket haan ko mga kadagijay nga challenges no dikit iti focus tayo kuma ket no kasano nga magunod tayo dagiti agur-uray nga nainlangitan nga gungguna nga ingkari ti Apo para kadagiti isu amin nga agtultulnog ken mamati kenkwana. So let us not focus our eyes kadagiti present itatta wenno dagiti adda ditoy daga nga mabalin nga mangagaw kadagiti focus tayo wenno mabalin amang distract kada tayo iti panagtulnog tayo ken ni Jesus Christ. Laglagi pun tayo nga iti kaadda tayo ditoy daga ket temporary laeng nasken nga ti focus tayo ket DJ agur-uray kada tayo nga gungguna sa dilangit. And dati may katlo nga si pupuso nga agtulnog iti panggap ni Heso Kristo ket tarigagayan nga maadan iti panunot kas ken ni Apo Jesus tapnon makasurot iti napudno nga awis na kenka. So masapol nga maadaan nga rod iti talaga nga na-transform wenno nabalbaliwan nga panunot ken puso tapno iti basta ket clear nga makita tayo DJ direction nga kayat iti Apo nga pagnaan tayo. So iti panagtulnog tayo kenkwana iti panagserbi tayo kenkwana ket kasapulan iti panagtulnog nga talaga. Isu nga laglagipan tayo gagayem ken kakabsat nga iti panagtulnog tayo there is always a blessing. Iti anyaman nga aramiden tayo. So let us commit everything to the Lord. Han tayo ko mga diti mauawanan iti kasla hope uray panagkuna tayo ket kasla narigat nga maaramid dagitoy but then adda dagiti promise ni Apo Jesus nga talaga nga maaramid tayo dagitoy babaan matilang kenkwana. So di lang kakabsat. God bless. Okay, praise the Lord. Kata ti sumarono ni Sir Netan nga isuman iti mangidanon kada tayo ti naimbag nga damag nga gapukan ni Apo Jesucristo. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay, so intay man subyanan na tay teksto tayo kung na DJ Philip, taga Pilipos 3:12. Kanina na dyan, ngem itultuloy ko nga ikabil ti amin nga kabaelak, magunod iti gungguna. Dayto iti panggep, nga day iti panunot ni Kristo, Jesus idi inawis na sumurot ken kuana. So, pudno launay na ti karini Apo Diyos aya. Iti pinagtultuloy tayo nga agtulnog ken Kristo, adumet dagiti karit nga sumangbay ti panagbiag tayo adda dagiti tiyempo nga masulisog wenno masuot ti pamati tayo iti tunggal maysa. Okay, so ket ti awis ni Apo Jesucristo ket natay panagtultuloy tayo tapno mapasamak dayjay panggep na nga nangawagan na kada tayo nga no dimteng ti panawenen nga intay sumawon ken kuana ket talaga nga may kari tayo ken mang-receive kada ya crown nga bagbagana. So ngarod intay ikan ti
gundaway nga nati panagbiag tayo ket natay sumurte ken kuana ket agbalay tayo amin no intay lakit di agtulnog ken ni Apo Hesukristo wenno ni Apo ti Apo Dios tayo. Ngem mabalin dagiti dadduma nga dumdumngeg wenno kakabsat tayo, mabalin siguro nga gapu kadagiti panakasuot ti biag ken ti pamati ken Kristo ket adda dagiti tiempo nga kumapoy o kumapsot ti pamati da. Mabalin pay nga mapanunot da nga agsardeng iti panangsurot na ken Apo Hesukristo gapu met laeng kadagitay mapadasan da iti panagbiag dagiti persecution mabalin nga adda dagiti banbanag nga talaga nga nakarigrigat at adda dagitay ma-entertain da nga basol nga talaga nga di da may suko-suko kini Apo Dios dati agsubli-subli nga basol wenno adda pay dagitay mading galad wenno nailubungan nga tarigagay nga saan nga mayinurot ti pagayatan ti Dios. Mabalin pay nga adda kayo ti aramid asaan nga makaited iti pagsayaatan wenno mabalin nga makadangran kadetay relasyon tayo iti Dios. Payso nga nakarigrigat wenno narigat ti dagiti sitwasyon nga intay mapaspasaran. Ngem iti kinuna ni Apo Dios intay lang mamati ken awaten ni Hesukristo ket agbalay tayo and kaya tay nga i-overcome amin dagitoy nga circumstances nga umapi kada tayo. Saan tayo nga agsardeng iti pamati ken pinangsurot ti Dios, saan tayo nga questionan ti panakabalin ti Dios no diket di intay talikudan amin nga basol nga ma-entertain tayo ket suruten tayo ni Apo Hesukristo. Agbalin tayo kumaakas ken ni Pedro kas kinunanay jay Juan 6:68 nga kunana ni Pedro diay sa sinupay ayat ti papananmi kunana kini Apo Hesukristo. Because addaken ka dagiti sao nga makaited iti biag nga agnanayon. Yes, God have the words of eternal life. Nga rod gagayem no sikakat dumdumged kayta ikagmaamam nga suruten ken aramiden ti pagayatan ti Apo iti panagbiag mo. Saan tayo nga itulok nga ma-disqualify tayo na jay premyo nga isagsaganan ni Apo Dios kada tayo. So no adda gundaway nga iti in the past when natatangagdama nga maka-entertain ka ti panagkapsot ti pamatim wenno agdudua ka iti Dios iti panagbiag mo awisen ka nga ingka isuko ti panagbiag mo dumawat ka iti pamakawan ken kuana ammo tayo nga ni Apo Hesukristo ket sin dadaan nga mangpakawan kadagiti was basol tayo no intay agpakawan ken kuana. So itatta dawatek man nga rod nga dumawat ka ti kabsat ti pamakawan ken Apo Hesukristo ket idalang kayo iti maysa nga kararag at surutan daklang datoy kararag. Okay, so agdumog tayo. Apo, aminek nga adda dagitay kanito nga medyo natangken ti puso manjak sumurot ken ka adda dagitay may entertain ko nga bambanag nga isumeten ti nang tunday nga timapsot ti pamati ken ka ogad. Ket pakawanenak ogad no may natangken ti ulog wenno anak nga simurot wenno adda dagiti pinaglamies iti relasyon ko ken ka. Pakawanenak ogad nga amin dagiti nga
basbasol nga inak na-entertain iti naglabas. Ket dawatek Apo Dios nga dalusannak i-settle mo ti heart ko nga in accordance to the heart of Christ nga isu nga ti agbalin nga modelo ti panagbiag kon ket haanen nga natay agdudwapay. Pamatiak nga ni Apo Hesukristo isu tinatay no dalusanak kadagiti amin nga basbasol ko. Ket isu na met ket nagungar iti may katlo nga aldaw tapno siak met ket maddaanak iti biag nga agnanayon. Tawatek pay ti Holy Spirit mo, O God, nga isu ti mangpapigsa, dalan kanyak iti inaldaw-aldaw nga sumurot ken ka. Amin dagitoy ket dawatek iti nasamit nga nagan ti anak mo nga ni Apo Hesukristo. Amen. Okay, so kakabsat, so dayjay netay tayo sumamatiak nga no lakit di nga simpupusuan tayo nga dumawat ipamakawan ni Apo Kristo ket sedadaan met nga pakawan kada tayo ket itatanga na awat yo sumurot tayo nga rod kini Apo Kristo nga isun ti agbalin nga agturay ti puso tayo. Never stop but all the more nga talaga nga i-orient tayo na heart taking kuana and truly we will be able to grow mightily in the Lord. Thank you, Brother Aldwin. Sige, sir. Thank you, sir. Praise the Lord. Kata dijay, iti nangigan tayo, gagayang kinakapsat, iti nangidanon ni Sir Nathan, dijay na imbag adamag ni Kristo. Kat iti panagtultuloy tayo, malmalpasen na ito yung arawit tayo. Kat awagak man ni Sis Ani, na iso naman iti mangi dalan, iti mangi baga kadagiti announcements kan kastamat iti kalpasan na ket DJ closing prayer nga dawatet nga iso na iti mangidalan iti panang close iti nga aramid tayo. Okay, so tapno agtultuloy nga agduras iti panakamamote ken Apo Hesukristo ket aside from that topic review tayo gagayam ken kakabsat ket adapay dagiti ado mga activities tayo, kada schedule tayo, ado dagiti mabalin tayo nga pag-joinan. Aya. So, datoy kada Miyerkules, isu datay lifeline tayo, ada iti topics nga mai-discuss, ket isumot datoy iti mas nga manayunan tayo, no mapaunag iti pannakaawat tayo, babaan iti pinagatendar tayo iti lifeline, topic review nga datoy ket inaldaw nga ori na biing nga mararami dati kagayam ken kakabsat. So naduma-duma nga schedule mabaring iti agboyalat no ka. Kastamot adda iti personal when adda dati monthly kun ako mga DIPF kuno day in prayer and fasting so that ikot opportunity tapno mas pay nga agprogreso tayo iti word life and prayer life tayo so that ikot kada umunang Sabado iti bulan. So dandani man dato yan, di kayam din kakabsat kit ag-connect kayo lang kadagiti DS leader yon na interesado kayo. Yeah. So dato'y FIC, Freedom in Christ. This will be on June 25, dato'y Sabado kakabsat. So nga dagitno, han kayo pa nakapag FIC, nakapag Freedom in Christ, maawis itong galmaysa nga isagana na tibagbagi na tagatendar ka dito. And of course, that ay Sunday worship service tayo, adda iti face-to-face, ijay cup building, ijay no ka second floor, mga rugi dahito iti 8:30, iti bigat, dagiti saan mat nga maka-join, iti face-to-face, damat no ka detay Facebook live nga
mabalinti nga pagbuyaan. Ken ongoing or I should say nga medyo na stop that to episode pay lang. We are preparing nga talaga kadagiti upcoming nga leaders tayo. So, dagiti kakabsat ti kitain tayo nga schedules tayo tapos din sumaronok ket makapag fellowship tayo tumanen akas itat nga gundaway. So, that is scheduled tayo tata. It's a Monday. We dati nga our regular nga schedule tayo ket alas 7 ngam tata, medyo nagkaroon ng emergency so nga medyo naladaw tayo. So with that, praise the Lord, gagayam ken kakabsat, ket di kapantay nga ro dayto yan, fellowship tayo na, gaputa umadalo man iti rapiti. So agdumog tayo nga rod and let's have our closing prayer. Once again, O God, agyaman kami, kadeti ko'y sasaom nga kami nga nangagan itatak, ket dagitoy apok ket kalasag mitap na itikastak ket agbalin kami nga natibtibker nga anak mo ken kasamot Lord nga talagang agtultuloy iti pinagduras iti spiritual growth itunggal may sa kada kami ket pagyamanan ni Apo nga tultuloy mo nga protektaran ti tunggal may sa kada kami manipod iti deception of the enemy ken anyaman Apo nga panulisog nga plan-planon iti kabuson kada kami. And indeed, Lord, da kami ket nabalegi kami ket dati aputikan kanayon ko mga adati puso ken panunot mi nga kan kami nga paabak iti anyaman nga usaran iti kabuson tapno iti kastaket mapakapsutan kami o God ket pagyamanan ni Apo even datoy good rest kadati nga rabii tapno bigat ket excited kami manen nga pag-meet kada kayo, iti quiet time meet. We give you back the highest honor, glory, and thanksgiving in Jesus' name. Amen. God bless kakabsat. God bless. Okay, praise the Lord. Dito yan ti paglupasan. Dito nga aramid tayo gayam ken kakabsat. Tagiti kadwak nga panelist. Jamanak iti biagyo. So let's keep on growing in Christ. So God bless everyone. Good night. God bless. Bye-bye. Good night. Good God night. bless.